horror się zaczął od razu, dla nas szczególnie, bo myśmy raz... La hororo, revenis cun reveninta germana soldataro, ci utage venadis informoi pri novai terurei okazajoi, ili rabis kai murdis forbruligis synagogon, mortpafis ecz grupoin de homoi. Synagoga, później całe grupy ludzi, które były po prostu mordowane, rozstrzeliwane. En la juda kwartalo nomata Hanajki, Hitlerano i fermis circau occent judoin, en grandega synagogo, kiun ili bruligis kune kun la homoi. De rabenoi, oni postulis subskribon de documento, ke la murdon faris sovetoi forirantai el la urbo. La rabenoi malconsentis, kai ciui ili estis jetitai en la fajron. Sur la urba placo kai antau la palazzo de familio Branicki, estis detruitai monumentoi de Lenin. Do domu babci mojej weszli Niemcy. To było bardzo piękne mieszkanie. La domo de mia avino estis bella. Venis al gi germanai oficiroi kai eklogis tie. Mia familio pri frue devis forlasi la domon, czar jam antaue sovetanoi forgetis nin al alia loggeo, ce la strato Nowy Świat. Ti uci lodzejo, trovis en żus organizata getto. Nie musieliśmy się wtedy przeprowadzać, bo już mieszkaliśmy na terenie, w który ulica Nowy Świat wchodziła w getto. Oni ordonis, ca judoi portu sur vesto, flavan ses angulan stelon, grandan dek du centimetroi. Tiam pli facile oni povis nin rekoni. Ni igis stampitai, pro malforta al cudro au al crocio per pinglo, minacis mon puno cae batoi. W moim życiu przypadek goni przypadek. Ja tych mi spertis mult foje, ke mi an vivon regis hazardo. Multaj homoj estis por mi bonaj. Ecz germana soldato, ki umin gardis, helpis al mi. Ki am mi veturis sur auto, transportanta materialoin el getta tailora fabriko, mi diris alla soldato, ke mi volas forkuri. Li respondis. Faru kion vi volas, mine nion scias. Kaj forturnis la kapon. Ti am mi forkuris. Powiedział. Ja nic nie wiem, rób co chcesz, ja się odwracam. Odwrócił się i ja wtedy uciekłam. Libereco odoris kiel sekalo, kaj estis ora pro la suno. Tamen ne mal aperis timo. Mi timis ne retrovi miajn proximuloin. Bialistoko estis detruita pro bombado de sovetaj aviadiloj kaj brulego kauzitaj de germanoj dum ilia forlaso de la urbo. De la familia domo de tropoj ĉe la strato Lipova Tilia restis nur forbruligita stumpo. A jeżeli chodzi o ludzi, którzy mnie uratowali... La homoj, ki uj min savis, estis neordinare altruizmaj. Mi ofte substrekas, ke ili faris tion absolute sen profite. Ki al ili agis tiel noble? Plej simplan kaj sinceran respondon donis al mi unu el miaj savintoj. Ŝi diris, mi ne povus trankvile dormi, plu vivi, sciante, ke vi frapis nian pordon kaj ni ne akceptis vin. Oni ne decas diri, ke homoj savintaj judojn faris tion por profito. Eble iuj agis tiel, sed ne en mia kazo. Interesownie, bo tak
W wielu wypadkach nie było. Wielu było, owszem, ja nie neguję tego, ale w moim wypadku nie. En Israelo sur Jerozolima monteto Yad Vashem, la loco dedicita alla murdita judoi, kai al tiui, kiui savis judoin, crescas plantita de Shipinio. Apuda tabulo memorigas nomoin de la homoi, al kiu si shuldas sian vivon. La medalo, kiun ili ricevis, havas surskribon. Justa inter popoloi de la mondo. La savintoi de Felicia ne volis malcasi siain nomoin, dirante, ke grava estas ago, ne aganto. Sen discute, mi estas Polino. Devenas de pola kulturo, ĉu ti oplaĉas al iu, aŭ ne. Same diris mia amata poeto Julian Tuwim.